Welcome to the podcast. Ace! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah sekian lama menghilang, akhirnya Ace Podcast kembali mengudara. Tentunya karena terjadi pandemi corona, pandemi COVID-19 di dunia ini, kita memutuskan untuk tag dengan konten Ace from Home melalui media Discord. Kita ngobrol bareng-bareng bersama orang-orang di balik layar Ace Podcast. Yang pertama, what's up Akbar Kusuma Putra? What's up? Assalamualaikum. Mantap. Apa kabar, baik ya semuanya ya? Alhamdulillah. Yang kedua bersama Yudi Firmansyah. Apa kabar? Halo, Tim baik 1933. Oh, hey. Mantap, bro. Mantap pisaan. Yang ketiga bersama Muhammad Keza Brotherhood. What's up? What's up? Halo semua orang, Nah dong. Dan brother, ayo brother. Dan yang terakhir tentunya tak lupa yang sekian lama sering bergabung di podcast bersama Muhammad Iksanologi. Cek. Yo, cek. Yo, selamat subuh. Selamat malam menjelang subuh semuanya. Mantap. Jadi di hari ini, di malam ini, kita akan membahas isu yang sedang hangat di dunia ini, isu yang sedang hot, pandemi yang sedang terjadi, yaitu tentang COVID-19 atau biasa disebut corona, virus corona, bukan vingus congornanya, sadayana. Siap, brother, siap. Karena biarkan congorna yang jahat itu hanya mulut tetangga. Jadi karena memang sedang terjadi virus corona di mana-mana, khususnya di Indonesia. Sebelum masuk ke pembahasan, jumlah positif di Indonesia itu berapa, Bar? Di Indonesia ya? Di Indonesia. Jumlah yang positif, meninggal, dan yang sembuh. Kela, cenah cari dulu. Cari dulu, brother. Lain cari heula. Memastikan heula. Dicari dulu. Cari dulu. Cari info yang mencapai 1.500. Info yang valid, nanti hoax. yang positif itu berapa sekarang per hari ini ya? 1.528. 1.528 yang positif itu. Positif. Ya. Yang meninggal ada 122, tembus sampai 122 orang ternyata. Wah, 122 orang. Yang sembuh sekitar sih 81 sembuh. Sampai 75 di sini tuh 75 sembuh. Ya, jadi info yang valid berapa ini? 81 Maret. Oh, berarti saya belum update lagi saya. Oh, maaf teman-teman. Kita ulangi, per 31 Maret yang positif berapa, Bar? 1.528. 1.528. Yang meninggal 136. 136. 136. Yang sembuh 81. Kalau di Jawa Barat, di kabupaten ada informasinya? Kalau Jawa Barat per tanggal 30 yang 108 positif. Sembuhnya 8 orang. Yang positif berapa yang positif? 180. 180. Yang meninggal 20. Yang sembuh 9 orang. Wah, ternyata yang sembuh lebih sedikit ya. Kalau di dunia ada nggak di dunia ini? Kalau di dunia mah bisa dicari lah ya. Sekarang informasi tidak bisa dicari di mana-mana.
Asal jangan yang hoax ya saudara-saudara semuanya. Karena nggak boleh hoax, brother. Karena harus valid. Nah, sebelum ke pembahasan ternyata informasi hoax itu menyebabkan kepanikan bagi semua masyarakat. Iya, betul. Dan kepanikan itu menjadi stres, benar tidak? Betul. Wah, terus lagi itu. Waduh. Nah, menjadi stres terus imunitas kita tidak terjaga. Corona nggak tahu, tapi yang terjadi di rumah jadi beki gelo gitu. Betul. Nah, apalagi kalau semakin kena corona itu makin parah. Jadi tolong ya, ini mengingatkan buat semua orang yang ada di luar sana, tolong jangan menyebarkan informasi hoax. Terutama orang tua yang mudah sekali terpercaya oleh sebaran WA yang tidak jelas. Tidak tahu sumbernya, langsung share aja, wah. Tapi San. Tuh. Jadi ingatkan lagi WA group, terutama WA group. Jangan asal. Betul sekali terutama di WA group, tolong sharing dulu, benar itu kata Akbar ya. Jadi pembahasan yang pertama mengenai COVID-19. Sebenarnya orang resah yang pertama ini mengenai social awareness kawan-kawan semuanya gitu. Kepekaan sosial mengenai COVID-19 ini. Jadi masih ada aja anak-anak muda ini yang masih sekolah kan sudah diingatkan untuk belajar di rumah dan di rumah aja gitu. Terus yang sudah kuliah atau yang sudah lulus, yang pokoknya anak muda lah, masih aja gitu ada yang nongkrong gitu, yang makin heran orang tuh. Nah tuh sieun gitu kanu virus ieu. Nah maksudnya kan aya nu bilang sieun mah ku aloh, nya bener gitu, sieun mah ku aloh, cuman kan virus ieu teh berbahaya oge lamun urangna tidak menjaga diri gitu. Da kumahanya kita pun harus istilahnya harus punya tindakan tersendiri gitu untuk hati-hati mengenai virus ini gitu. Masih ada aja yang keluar rumah nongkrong gitu. Tidak hanya untuk anak muda ya, untuk orang tua pun hentikan dulu lah aktivitasnya. Cuman kalau yang bekerja gitu, orang pun heran sama perusahaannya gitu, dengan kondisi kayak gini masih ada yang bekerja. Yang nggak tahu sih, orang pun tidak bisa memaksakan ya, cuman kasihan aja gitu. Yang bekerja pada saat pandemi COVID-19 ini gitu. Tapi menurut Akbar ini gimana nih mengenai kepekaan sosial yang ya masih kurang deh gitu? Sosialisasi sih belum menyeluruh di tingkat ke atas. Sosialisasinya yang di kultur di Indonesia mah kan kudu benang heula. Ya, nah itu sih yang orang juga kritik sama pemerintah tuh. Nah, menyembunyikan ini pada saat pertama keluar ini gitu. Indonesia nggak akan kena, nggak benang kan kabeh panik gitu. Terus menurut Akbar ada lagi nggak? Perlu sosialisasi atau masih kurang ya sosialisasi tentang virus corona ini ya, belum nyampai ke lapisan masyarakat terbawah ya? Masih kurang lah. Cek. Baru cek. Masih kurang gimana? Nggak jelas nih, maaf. Ya masih kurang informasinya, sosialisasinya, jika menengah ke atas gitu. Anu berkecukupan lah, nu dapat si lebih mah. Kalau menurut Yudi Firmansyah ini pakar teori konspirasi ini bagaimana tentang COVID-19 ini? Menurut saya sih sosialisasi emang kurang, tapi kan budaya kita juga, Den. Budaya yang gimana? Budaya kita sama negara orang kan beda-beda. Negara orang kalau sudah dihimbau oleh pemerintah kan langsung pada nurut. Itu kan budaya kita beda-beda. Ya, budaya kita kalau harus kena dulu lah. Kalau udah kena baru
karek sieun nya. Nyesali. Tapi kan penularan virus corona ini kan banyaknya rata-rata dari orang yang muda Benar. tanpa gejala teh geuning. Gitu. Terus kalau menurut Brotherhood ini, menurut Kejal gimana ini? Yang pertama tadi benar kurangnya sosialisasi, bukan kurang sih, malah sosialisasi masih kurang dari mau dari presiden sampai ke masyarakat menengah sampai ke bawah juga belum terlalu sampai. Dan orang Indonesia itu masih banyak yang menyepelekan dengan pirage corona di kerok atau di kuma-kuma gak sembuh. Nah, emang virus bercanda itu gitu. Anjing, benernya emang itu heureuy gitu. Emang virus sebercanda itu kan gak masuk akal gitu. Itu Mencek Yudi mah itu konspirasi global. Mencek Yudi. WHO aja Bener, sudah. konspirasi global para elit global. Inti nama peda eta Sirangga Sunda Empire ditewak jadi rusak tatanan, bener kan kabuktian. Iya, Tatanan Sunda. Ting Sirangga oge cenah kayak gitu erek diteang heula cenah. Iya, ranggana rek neang malah ditewakan. Aduh, Konspirasi ini. Tahu. Jadi terkadang orang sedikit percaya juga anjing, apakah benar ini tuh konspirasi gitu, dijian ku Amerika kah gitu. Cuman gitu ya siapa yang tahu ya mengenai kasus ini. Iya. Konspirasinya masuk akal, Den. Iya, konspirasinya masuk akal gitu. Cuman kita mau nanya dulu nih kepada Iksanologi, pakar literasi kita. Bagaimana saudara Bung Iksan? Menurut Iksan ini mengenai COVID-19 ini bagaimana, dan masih ada aja gitu orang-orang yang belum peka gitu, belum menjadikan ini big deal gitu. Ya, pertama tadi di urang daya serap terhadap informasi masih kene ya setengah-setengah teh gitu. Bahkan ya tadinya bisa disinggung kenapa sosialisasi mandeg gitu, karena orang-orang di urangna males, kahiji di urangna males untuk mencari, kahiji kedua males untuk membaca. Eta nu paling parah akhirnya kan naon anu dikatakan ku orang atau dikatakan ku pemerintahnya trustna kurang. Meureun dianggapna ngabohong karena sudah terlalu banyak info-info yang sudah tersebar, entah itu info di luar daripada si COVID ieu nya, masalah di luar daripada si virus ieu, info tentang naon lah, isu naon terus dikaitkan dengan ieu. Jadi banyak orang yang akhirnya spekulasi, banyak menduga ternyata si ieu teh bisa wae kieu nya, geus lah urang mah teu kudu sieun, ieu mah jieunnan si anu atau jieunnan si A, si B dan si C. Nah, eta oge jadi berpengaruh sebenarnya. Jadi karena tadi teh orang teh kenapa si social awareness-na kurang, yang bagi orang tingkat trust terhadap informasinya nu kurang eta gitu. Keur mah males di macana. Kadang-kadang kan orang teh naon sih ieu geus delete, padahal kan sebenarnya bisa dibaca oge gitu. Kahiji bisa dibaca heula. Terus tingali meureun urang teh hirup di zaman teknologinya ulah ketinggalan oge masalah informasi gitu. Karena kan informasi oge bisa menyebatani orang ke arah mana gitu. Terus nu katilu bagi orang istilahna kumahanya urang teh terlalu teuing naonnya istilah loba teuing percaya kanu hal-hal anu can puguh gitu. Eta sih. Jadi ketika aya anu geus ngagemor-gemorkeun di batur mah ieu teh anjing nyaan gitu. Aing mah kalaka dibere karantina 14 hari dipakai liburannya. Gitu wayahna gitu. Dari batur mah ya tadi teh ketika dihimbau oleh pemerintah untuk geus maneh ngedog di imah salila 14 poe jangan aja dog KB gitu. Nah, terus anu terakhir itu harus ada efek dampak jerah. Jadi ketika misalkan tadi
berkaitan ketika misalkan ada kebijakan dari pemerintah untuk A, misalkan maneh ngejedog di imah, terus harus ada bandingan solusi daripada naon sih gitu, nah bet kudu ngejedog di imah terus naon jaminanana gitu. Nah itu teh harus ada dari mulai misalkan maneh model tadinya per hari ini tadi teh bayar listrik yang 430 kW kV itu digratiskan selama 3 bulan. Berarti kan geus aya non maksudnya teh ada jaminan dari pemerintah bahwasana supaya masyarakat tidak was-was dibikinlah seperti itu. Salah satunya tadi. Nu kaduanya tadi teh gitu. Nya nu selanjutnya tadi bahwasana kudu aya efek jera dijieun atuh hukumanna perpu lah dikaluarkeun ulah di senat-senat jadi aya efek jera gitu. Da urang mah leuwih sieun ku sanksi sosial sebenarnya bangsa urang mah ketimbang ayeuna kieu contoh simpelna murid disetrap ditah lari isukan pasti kaburangan deui gitu. Pasti terus kaburangan beda jeung lamun misalkan murid telat cenah asup tapi tong ditanya ku sakelas batasna 3 poe leuwih ngabatin eta. Sebenarnya jadi sanksi sosial nu kudu ditekankeun gitu. Nah, zamanna geus beda. Eta sih cek urang mah naha social awareness ieu rada kurang gitu khususnya di kaumnya khususnya kaum milenial ayeuna gitu. Beda jeung kaum manusia acana gitu. Ya mudah-mudahan sih ke depanna nya bisa lebih melek gitu terhadap naon anu di-share, naon anu di informasikeun gitu. Leuwih siap gitu. Gitu sih cek urang mah. Ya balik lagi ya tadi ke istilahnya kan kultur di Indonesia ini atau orang-orang di Indonesia ini kan beraneka ragam macam gitunya tipikal jelema teh gitu. Akhirnya kan tadi Akbar, Yudi, terus Kejal kan bilang juga bahwasana inti nama kan kudu beunang heula kakarek sadar gitunya. Bener kan tadinya kan? Iya. Nah maksud orang dulu baru jera. Maksud orang gimana ya di sisi lain juga orang kebingungan teh nah sih buat kudu gitu nah sih buat diheureuikeun gitu mengenai hal ieu teh gitu contoh siapa sieun ya keluar ya sieun ku corona nya lamun orang mah jujur sieun anjing gitu karena mana ada orang yang gak takut kan gitu karena kan serius gitu karena lamun orang keluar beunang kan tolol urangna gitu. Ayeuna wae kan orang nggak bisa tahu bahwa di Bangsa bahwa di Ranca Ekek bisa terjadi wae orang ke warung benang bisa jadi gitu. Orang ke Bandung benang bisa jadi gitu. Nah, sebenarnya kultur di Indonesia teh mengenai kultur yang beraneka ragam macam ini teh apa aja sih gitu. Dan yang harus dihindari, yang harus dihilangkan dulu lah gitu. Sebenarnya naon wae gitu. Dihilangkan naon? Dihilangkan naon? Misalkan kultur siga tadi yang pertama yang kudu beunang heula gitu. Terus kan kitu teh kudu dileungitkeun gitu. Kultur-kultur yang seperti itu teh istilahna ngadaguan beunang heula we kakarek sadar gitu. Sebenarnya aya deui itu sih gitu kultur di Indonesia teh nu istilahna nu rada misleuk gitu, rada aneh gitu. Ya kayak nya sebenarnya anu paling aneh mah kieu nya. Punten. Jadi selalu mengkait-kaitkan itu cocokologi lah, selalu mengkait-kaitkan itu dengan hal-hal yang di luar nalar. Misalkan dimitoskeun atau dimitologikeun bahwasana ieu teh hubunganna dengan Dajjal. Urang misalkan tanya heula Dajjal maneh geus pernah pangijing Dajjal can urang ditanya balik teh pasti moal bisa ngajawab. Tong ka dikaitkeun eta matak di urang mah leuwih percaya karena mitos ketimbang karena eta tadi teh informasi anu bener-bener bisa dikaji atau bisa dipertanggungjawabkan secara akademis. Lain berarti urang teu percaya anu kitu, bisa wae balik deui kana keyakinan tetepnya. Tapi di balik itu kadang-kadang di urang mah leuwih percaya karena mitologi. Dimitoskeun gitu. Entak aya nya tadi teh gitu. Orang-orang lebih masuk di brainwash untuk dibikin isme heula.
sok we heula urang jieunkeun heula tah kieu ismana bahwasana si corona teh di luar mah jahat kan mimiti asupna ka urang teh oh di Indonesia nggak akan kena Indonesia mah da tinggal ngadoa we lain kitu da ngadoa teh kudu jeung usahana aya preventif tak terkadang suka dikait-kaitkan dengan hal-hal yang berbentuk teh di luar daripada nalar atau bisa dikatakan mitologi eta sorangan. Bukan berarti tidak boleh, silakan ari percaya mangan angger gitu. Da ieu teh diteliti gitu ku jelema lain diteliti ku cangkilung gitu maksudna teh. Tapi ya gitulah. Ya tapi kan ngadoa ge harus, tindakan pun harus gitunya. Kudu seimbang. Harus seimbang. Intinya seimbang gitu. Menurut Abam ada lagi nggak tindakan-tindakan orang tolong mengenai virus ini gitu? Coba lah di media sosialnya. Salah satunya. Kamol teh make APD, kan Wah. itu keterlaluan. Kita lebay teh gitu. Eta mispersepsi ya. Bener oge eta si Akbar. Kuduna dibikeun ka mana dipake ku saha kalakan. Bener. Bahkan orang-orang mah cukup ku masker kain ge kan. Masker. Saaloh gitu. Iya, maksudnya alat-alat kesehatan untuk tenaga medis lah gitu. Menurut Bahdi, menurut Yudi, ada lagi tidak orang-orang tolol ini? Masih banyak sih dan ninggalin dina sosial media mah. Salah satunya pas itu orangnya di sosial media di YouTube. Ningali di daerah Tangerang gitu. Masih ada yang main bola walaupun di pandemik virus corona ini masih ada, udah demo berapa kali. Anak muda masih main bola masih banyak. Walaupun itu dibubarkan sama polisi juga. Liga Inggris wae dieureunkeun, Liverpool wae ting juara ting henteu ieu teh. Ieu main bal kene gitu. Main bal kene, main bola lapang gede gitu. Kacau. Ya terus aya anu resepsian deui nya ada. Heeh. Hasan gitu terjadi san ya. Sabar heula gitu, tahan heula rek kencus nya. Istilahnya kan ku akad ge cukup ya, ku akad ge cukup gitu, tong makan resepsi lah gitu. Terus dikeja. Ayo tolol oge akad ge. Ayo tolol, nu akad. Naon akad? Jas hujan. Oh ya itu ada beritanya. Akan dihujan biar terhindar dari virus corona. Masuk akad juga enggak. Geus tong kawin. Jas hujan, di masker, aduh. Anjing, kacau anjing. Parah bisa. Keja ada nggak orang-orang tolol lagi? Ya tadi balik lagi yang melaksanakan resepsi pernikahan di pandemi virus corona ini ya. Dan orang-orangnya itu pada datang lagi dan gak ada yang ngasih tahu apalah. Seharusnya kan emang ada dari kesadaran diri gitu. Bahwa ya maneh iyalah mikir atau kerma kieu pemerintah nyuruh jangan ada di kerumunan banyak, ini malah dibikin kan tolol gimana? Benar ya. Terus punten-punten ieu mah untuk bukan perusahaan apa ya, tempat kerja gitu. Seharusnya bisa dikatakan bos ya. Bosnya gitu inilah meliburkan, jangan sampai ini terus ya, kasihan juga kan. Ya, kasihan maksud orang udahlah sekarang lagi rame work from home ya, laksanakan work from home gitu. Kayak podcast ini kan from home gitu. Tapi Dan kan masyarakat Indonesia kan rata-rata nya menengah, misalkan menengah gitu kan, iman misalkan anu work from home teh anu geus boga gaji bulanan kan teu masalah, iman misalkan kerja serabutan seharian kan kumaha. Nah, maksud orang kalau ya solusi sederhana dari orang sih kalau mengenai yang menengah ke bawah itu
Ya kalau orang ngeraca. Menurut orang ya pemerintah harus segera gitu turun aksi, maksudnya kasih sembako ke, kasih insentif ke, kumaha ke ya gitu. Meskipun tidak mudah ya gitu. Meskipun uangnya susah dicari dari mana, cuman benar kata Dokter Tirta gitu, kumpulkan seluruh pakar ekonomi terbaik di Indonesia gitu. Terus karantina wilayah. Nah, terus karantina wilayah, terus gimana caranya ini buat kaum menengah ke bawah gitu yang istilahnya serabutan tiap hari. Gimana solusi memecahkan ini? Kita semua pun berpikir gitu. Terus karantina wilayah solusi mah chaos gak India kan? Nah, itu sih India, gitu. Iran. Jadi kieu nya lamun perspektifna tadi eta kan di wilayah ekonominya, lamun misalkan dikumpulkan ekonom-ekonom nya nu jago ekonomi misalkan kumpulkan terus manehna rek naon, karena emang bagi orang sih ngumpulkeun jelema oge salah gitu. Karena kan ketika dikumpulkan malah akan ada voting dan itu akan lama gitu. Kudu aya konsep deui, sedengkeun ieu butuh istilahnya pengambilan keputusan yang cepat. Artinya ketika pemerintah sudah menunjuk bidang-bidang contoh, misalkan aya ekonomi kreatif di bawah Kementerian Pariwisata berarti ayeuna. Nah, harusna program-program itu teh nu kamari teh kuduna geus jalan. Nah, orang berkaca ke Itali, berkaca ke Cina. Nah, Itali buat gagal, padahal sistem kesehatanana sistem non hospitalityna leuwih edan tibatan di urang. Tapi anger jebol. Karena naon awalnya nganggap ieu teu penting gitu. Siga urang ayeuna keur mah urang jiga kieu dianggap ieu teu penting. Nah, kuduna ketika misalkan ieu kan pemerintah teh buka kaki tangan ieu nya, aya menteri-menterina. Ketika geus ningali anjing ieu bahaya ieu Itali wae bisa jebol. Kuduna menteri kesehatan teh ngomong, "Geus anjing maneh kuduna kieu." Atau misalkan maneh teh kuduna ngambil sikap kieu. Da ieu mah kan are-are. Berarti kan karena tidak ada sudah tidak tadi teh tidak ada kepedulian terhadap itu, jadi nganggapnya sepele. Artinya buat apa gitu, maksudnya teh dikumpulkan banyak jelema tapi tidak menghasilkan solusi. Geus mending hiji tadi tapi kudu bener-bener anu paham gitu. Oh iya bener ya kudu ngambil keputusan geus lockdown misalkan. Da percuma ayeuna misalkan urang kudu nungguan paeh heula loba, karek misalkan ketemu serumna sarojeng bohong gitu kan. Benar aja nya presiden orang mah bisa menumbuhkan ekonomi gampang tapi orang tuh bisa ngahirupkeun jelema. Nah, eta alus gitu. Da, ekonomi bisa tumbuh sorangan gitu. Da ku mobilitas jelema oge bisa tumbuh ekonomi mah. Nah, tadi disinggung beda-beda jelema non strata sosialnya beda-beda. Aya nu menengah ke atas, menengah ke bawah si work from home eta. Ya sebenarnya non preventifnya bisa jadi pilihan gitu. Sebenarnya di urang geus diajarkeun gitu, di ilmu-ilmu urang geus diajarkeun bahwasana nah kudu aya ketahanan pangan. Contohnya di kampung-kampung adat model di Ciptagelar aya leuit. Jadi moal kakurangan beas erek manehna diserang corona ku moal kakurangan beas. Karena manehna geus diajar nyeun sorangan, sistem pertahanan, sistem keamanan, sistem panganan nyeun sorangan, sistem tatanan nyeun sorangan. Jadi ketika aya serangan di kitu teh geus moal bisa geus teu sieuna naon, bahkan manehna bisa nyuplai keluar. Nah kuduna urang bisa ngalakukeun eta kamari-kamari teh. Ya cuman bro sorry potong. Cuman kalau sudah terjadi kayak gini dan tidak semua orang kan yang seperti Sansan bilang tadi. Nah maksudnya tindakan yang cepat dan yang bagus sekarang tuh gimana sih yang baik gitu. Karena kondisi itu kan terjadinya kemarin gitu. Cek orang mah kieu nya ambil heula tadi misalkan ayeuna kekuasaan tertinggi anu nyokot non pengambilan keputusan di mana gitu. Oh di dieu sok cokot keputusan. Arek eta pahit, arek eta amis, cokot heula ada pasti aya pro kontra. Jelema mah selalu pasti aya pro kontra. Tapi minimal aya perhitungan.
kan aya BPS nah naon tah data eta teh geus aya sabenerna mah nah teu dipake itu jang naon maneh jadi pemimpin tapi tetap bisa mercayakeun ke anak buahna sareng bohong nya anger we pasti kitu terus gitu pendata teh geus aya sabenerna mah gitu bahkan kan si naon COVID anu nomor sabaraha 02 teh 01 nyebutkeun bahwa geus aya sebenarnya geus aya nu beunang ti 2018 ke awal geus aya nu beunang tah geus ada teh kuduna teh naha gitu tadi kumaha nya maksud tadi sharekeun atau tadi tinjau ulang atau tadi kumaha gitu di riset maksud urang teh jangan sampai lolos deui itu jeung naon aya menteri pertahanan jeung naon aya Menko Maritim percuma gitu aya menteri masa itu pugu juntrungan ketika diserang kieu masih kena tembus mah gitu. Ya cuman ini juga tindakan-tindakan statement-statement dari Kementerian Kesehatan juga menurut orang anjing tidak tepat gitu sih kayak yang contoh kasus yang bilang bahwa orang miskin menularkan ke orang kaya kan ya Allah gitu. Ngeus mah itu sedang terjadi pandemi ini malah menyebarkan statement yang seperti itu kan bikin geram masyarakat gitu. Teu paham. Setuju. Tadi teh udah geus cukup kungan ngadoa tak eta maksudna. Jadi hasil statementna juga gitu. Da ketingali gitu loba gaulna jeung nya gitu. bukan berarti apa ente non tidak mengapresiasi kinerja bukan, tapi itu kan ieu mah orang sebagai orang yang melihat lahnya. Keun we di balik eta makan loba oge anu pro. Urang atuh kudu aya nu kontra, salah sahijina urang meureun nu kontra gitu. Bagi urang mah nya keterlambatan tadi teh pengambilan sikap gitu. Pengambilan keputusan terhadap isu yang sudah menjadi warning di dunia gitu. Kuduna manehna paham sebagai orang anu dipercaya ke tangan pemerintah yang khususnya presiden kuduna paham gitu kudu melakukan langkah-langkah nu kudu kumaha. Nyai urang teh nyaho nya buat teh di tukang ngomeureun maranehna nyeun naon gitu perguruan silat atau misalkan nyeun perkumpulan naon kan urang teh nyaho nya misalkan Menteri Kesehatan teh arudud misalkan atau misalkan nyimpen ganja jangke diduruk misal sa Indonesia supaya cager kan cenah mah ku ganja. Kabar ku ganja cager tah buat teh enak dikumpulkeun heula ganjana. Terus kiri seneut anjing sa Indonesia cenah menghirup kan cager bisa teuing gitu kan urang teh nyaho. Cenah oge kan kumaha Bix-nya. Ieu kedah marabik sayana. Mabix di rumah. Mabix di rumah, obat di rumah biar cepat mati semuanya. Majur. Ada eta harawak ganya. Iya. Terus ada juga sih gitu dampak-dampak dari corona ini gitu seperti nu paling parah ini anu paling parah nya kultur nu paling parah sebenarnya aya nu kudu digaris bawah. Kultur nu paling parah di urang ketika di momen kumaha wae di urang mah segala sesuatuna sok dimanfaatkeun. Punten dalam tanda petiknya dimanfaatkeun model ayeuna keur usum-usumna neangan masker sama hand sanitizer ditimbun naon atau misalkan nu tadina hargana 15 emangnya lamun ngukur karena hukum ekonominya semakin banyak permintaan maka harga semakin lain eta maksud aing teh ketika kabeh beunang isa gerbong piraku serek seseranganan geus ku aing nya emang rek kumaha gitu emang maneh rek seseranganan mun paeh gitu mungkin gitu eta anu jadi kultur di urang teh aya momen naon iya kayak masker kayak masker kan gitu iya jelas suara orang jelas kayak masker butuh masker sekian buat donasi tahu kan dijual si goblok teh terus butuh non hand sanitizer not for sale. Terus dibagikan aya nu rek meuli kan tarolo gitu. Terus sekalian gitu tips mati gitu ini jual air keras gitu aja minum di rumah gitu.
berdiam di tengah jalan tol. Nah, benar. Itu orang sepakat cek si Bintang Emon geuningannya. Enggak, saya gitu mana mun sieun ku Allah mah atau takdir mati di atas tangan Tuhan lu cicing di tengah jalan tol gitu. Sugan pae kan. Sugan pae kan tolol gitu maksud orang. Nah, maksud orang sekarang ke selanjutnya mengenai dampak-dampak dari corona ini kan banyak ya. Contoh kayak work from home kan. Di sisi lain juga kan semuanya kembali ke rumah dan lebih dekat dengan keluarga gitu. Iya. Terus juga ini yang positif-positif ya seperti UN dihapuskan, ini nggak tahu positif nggak tahu negatif, cuman sepertinya suatu kebahagiaan gitu bagi anak-anak kelas 3 SMP, 6 SD gitu, 3 SMA gitu. Ini gara-gara ini gitu. Ya sebenarnya banyak hal lagi gitu dampak-dampak dari virus corona ini. Cuman ya karena ada virus ini ya jangan jadi sangeunahna jeung kangenahan gitu. Abong di imah jadi ajar gitu. Buat pelajar ya gitu. Yang maneh mahasiswa gitu, cal abong di imah teu ngagawean tugas gitu. Wah, padahal tugas mah loba nya. Wah, yang pagawe da abong di imah. Dengan naon. Terus mungkin terakhir solusi ya mengenai tindakan preventif. Dari orang dulu mungkin solusi mengenai pandemi ini. Ya sebelum ke solusi kasih dulu pelajaran San mengenai apa itu wabah, apa itu pandemi, apa itu dan yang lainnya. Supaya ada ilmu dari podcast ini. Ya, jadi kadang-kadang orang kan banyak istilah ya. Model kamari ramai ku istilah lockdown. Lockdown itu sebenarnya istilah nu dipakai tapi dalam serapan bahasa asing gitu, bahasa Inggris. Orang karantina wilayah. Nah, orang teh sebenarnya kajebak ku dikotomi kata eta. Gitu. Orang tinggal make nu mana. Nah, pemerintah teh ulah so English-nya lain temenang bukan so English dah. Rata-rata nu paham dah ieu orang Indonesia nya make bahasa Indonesia. Karantina wilayah lebih masyarakat pakailah istilah eta. Jadi kan kadang-kadang lockdown teh urang teh dikerem di kumaha kan kadang-kadang orang teh sok multi tafsir. Satu tentang lockdown rame. Nu kedua tentang disinfektan. Disinfektan itu lain dipakai jang jelema, tapi dipakai jang benda mati yang berhubungan dengan apa yang disentuh. Maksudnya model besi, porselen, terus gagang panto. Jangan bersihan eta lain, jangan bersihan awak jelema. Ayeuna maneh disemprotan ku klorinnya. Sekali dua kali oke lah. Tapi kan lamun unggal poe ngaliwat disemprotan ku klorinnya siap-siap mun teu melepuh nya lolong meureun mata. Mun beunang kana mata. Terus kan kan juga harus dipahami mengandung alkohol kan? Bisa. Namun pakai ke masjid eta kumaha? Kan lain alkohol teh najis gitu nya. Haram. Ya, mata kan tak eta nu kudu dipahami teh kan eta klorin teh zat anu bahaya oge sebenarnya lamun dipake berlebihan. Termasuk tadi aya alkohol dan sebagainya. Orang kudu paham oge pemakaian itu kumaha. Terus tentang wabahnya satu istilah keterjangkitan satu penyakit. Nah eta teh skupna hanya skup kecil gitu. Karena contoh misalkan wabah hama wareng di sawah rancakek berarti kan aya di sawah rancakek kungkul. Skup wabah mah leutik. Terus aya endemik naik tah skupna. Misalkan endemik ya Indonesia. Oh iya wabah hama warengna jadi endemik sa Indonesia di negara lain eueuh.
berarti endemik. Nah ayeuna corona ieu statusna dinaikkeun jadi pandemi. Nah eta terjangkitna nya sadunia gitu. Jadi status levelna geus level internasional dikaluarkeunana ku WHO. Kadang-kadang kan orang teu apal gitu. Nya eta oge jadi pembelajaran gitu bagi orang-orang kabeh tentang istilah-istilah gitu. Ulah kajebak ku istilah-istilah eta da urang boga bahasa ibu, boga bahasa indung. Oh ieu lockdown teh ieu teh ieu gitu. Tuh. Terus kadang-kadang kan tapi nya aya hikmahna oge, aya lucuna oge di urang kadang-kadang kan bisa diheureukeun dijieun meme. Nah, misalkan masker dijieun tina cangcut misalkan nu dibuntel-buntel aya gitu. Tapi kan terus nu dijieun dina kerupuk naon dan sebagainya. Misalkan jadi bagian iya sebenarnya jadi bagian iya oge terus dijieunkeun heureuy dan sebagainya halus oge. Eta kelebihan di urang kadang-kadang aya plus jeung minusna gitu. Plusna datang di saha, minusna datang di saha. Tasi tentangnya meureun si Covid ieu. Oh, terus anu di garis bawahi oge tentang lebih bahaya mana SARS nu saacana H5N1 dengan si Covid ieu. Bisa dicek sih sebenarnya virus perkembangan virus-virus nu aya di dunia anu mematikan gitu. Bisa dicek didinya loba sebenarnya bisa dibaca-baca. Terus kalau arti pandemik apa? Kalau arti pandemik? Ya tadi jadi sekup si pandemik tadi penyebaran virus. Penyebaran virus nate geus internasional. Oh. Jadi bener-bener kabeh beunang gitu. Status alertna geus beunang kabeh seluruh dunia di negara-negara teh aya. Gitu. Jadi lamun misalkan wabahnya skupna misalnya Indonesia hungkul misalkan benang hapur wabah di mana apakah di Eropa aya penyakit hapurnya dicek heula kan ieu mah di Eropa aya di Asia aya di Amerika aya nya berarti jadi pandemi lain wabah deui gitu. Kalau Indomie seleraku. Indomie enak. Nah, Indomie 2. Indomie Ical. Indomie Ical. Ya. Nah, mungkin terakhir yaitu mengenai solusi dari masing-masing mengenai tindakan preventif dari masing-masing. Diawali dari orang mungkin yang pertama ya kita ikutilah himbauan dari pemerintah kayak jangan mudik dulu atau di rumah aja dulu gitu. Terus yang kedua juga gunakan masker kain lah bagi yang sehat mah gitu. Terus masker kesehatan cukup buat tenaga medis dan orang-orang yang positif gitu. Selanjutnya menurut orang juga jangan menyebarkan hoaks lagi, jangan menambah kepanikan masyarakat gitu. Cukup ambil berita yang tepat gitu, yang istilahnya yang asal muasalnya jelas gitu, jangan disebarkan berupa hanya teks-teks forward dari grup-grup terus disebar ke grup yang lain gitu. Menurut orang yang harus relevansinya ada gitu. Terus dari Abam tindakan preventif atau solusi Bat? Karena kan segala telatnya. Cek urang mah anu ngarora kene daripada arulin dipakai sosialisasikeun ka bikin gerakan gitulah naon pengetahuan naon sih ieu teh terus kumaha sih penyebaranna terus aya can obatna nu setelah daripada pakai ulin kan lebih naon rentan gitu benang penyebaranna mending pakai sosialisasi cara pendekatan warga orang kan lebih pemerintah kan kurang warga orang mah gitu TKB percayalah itu kurang yang eta tong percaya berita di WA
Ya, benar. Kudu tinggal heula kebenaran. Kalau dari Yudi Firmansyah, Solusi dari orang sih ikuti himbauan pemerintah, terus menyebarkan yang valid seperti itu. Bukan Bali yang berita yang positif misalkan yang sembuh, naon gitu yang positif. Jadi kan ke nulain lagi ente sieun gitu. Benar. Gitu deh. Kalau dari Kejal, Brother Hood, Tindakan preventif ya. Ini skupnya boleh mencakup luas banget nggak, Den? Boleh bebas, gimana Ical pokoknya nama. Yang tadi yang pertama benar, taati himbauan dari pemerintah. Nah, yang untuk yang kedua tadi jangan jangan termakan oleh berita-berita hoax yang gampang sebar. Lihat dulu si sumbernya pakai ini benar atau enggak. Baru setelah itu dikirim, ya seenggaknya di filter dulu lah. Nah, untuk masalah work for home tadi, yang kan ada apa sih si kasta yang atas, menengah sama bawah nih. Untuk yang atas nih kan pasti ada penyampaian atau sosialisasi gitu kan, lewat apalah perwakilan apalah. Nah, untuk yang kaum apa ya bilangnya, jangan bawah teuing teh tengahna euy. Apa itu maksudnya lah nyampe. Nah, kan banyak yang ngeluh tuh soal kalau saya gak kerja keluar saya makan apa. Nah, kan banyak kayak gitu. Cobalah pemerintah coba merangkul rakyat itu, ya seenggaknya kasih kebutuhan primer lah atau apa seperti itu. Cek terus. Ya dah. Tadi dikasih dulu asingana teh untuk kebutuhan sehari-hari di rumah, supaya ya masyarakat nelangsa oke gitu, Den. Benar. Nah, untuk pribadinya ya itulah, biasakan kalau keluar dari rumah cuci tangan atau apa, kalau mau keluar ya bawa hand sanitizer atau gunakan masker atau apalah untuk menghindari virus atau seperti itu. Paling gitu, Den. Siap, mantap. Terakhir dari Iksanologi. Di orang kemana ya? Di orang mah sebenarnya mengikuti naon bener lah nya. Bagi orang mah naon bener informasi nu valid. Kadang-kadang pemerintah kadang-kadang anu benerna. Ya orang kudu boga filtrasi nu bener-bener mantep lah nya. Lebih bisa menyaring informasi deui gitu. Karenanya kadang-kadang media sosial kan akhirnya tidak bisa dikendalikan gitu. Orang hanya bisa benar-benar ngafilter. Anu kahiji, anu kadua tadi bener oge gitu, ulah ngainfokeun anu paeh we hungkul nya, infokeun oge anjing nu harirupna gitu. Terus cokot oge sina serumna nah bisa eta kuat gitu. Cokot serumna naon sih, cek heula darahna. Dahar naon wae, coba dibukakeun diinfokeun gitu ka masyarakat luas, masyarakat teh ka edukasi oge gitu secara luas, bahwasana tah anjing nu harirup teh dahar misalkan dahar cau misalkan nyesok atuh bere nyaho gitu, anu harirup eta teh dahar cau bere nyaho ulah ieu nu paes sekian nya pasti. Bicara ger lain nu harirup. Nya maksudnya teh positifnya harirup kan. Nu calager gitu maksudnya teh kan gitu. Nu calager gitu dicokot sampel darahna, di screening nya urang apalah pasti dilakukeun eta keur diteliti. Cuman ya secepatnya lah dibuka gitu dahar naon minum naon kudu naon. Jadi si masyarakat ge teu was-was gitu, teu panik buying gitu. Ini segala dibeli, beas dibeli, naon dibeli, segala dibeli, berikut kan akhirnya teu kapake oge kalahkah namruk mubazir gitu. Jadi namruk, jadi batur teu kabagean karena orang terlalu serakah gitu. Tanu kadua
Terus katilu nya kembali kan tetap hari berbicara masalah work from home-nya kembali ke kebutuhannya. Lamun misalkan ditanya urang dahar naonnya, nu dahar nu kumaneh dipelak naon gitu. Matak nya bagi orang aya satu hikmah gitu bahwa orang teh kudu diajar pepelakan. Maneh hayang dahar masih kena jeung beasnya melak pare ya kudu bisa bertani gitu ka hareup mah bahwasana mau diajarkeun gitu. Ya nu selanjutnya lamun rek merekeun bantuan di pemerintah saya saran mah yang harus benar-benar tepat sasaran gitu. Tepat sasaran, jangan sampai paciwit-ciwit lutung gitu. Kadang-kadang kan sok aya jelema nu memanfaatkan oge gitu. Ya. Kadang-kadang eta sih. Nu terakhir paling tetap di imah. Tong kemana-mana hari itu perlu teuing mah. Benar. Kadang-kadang urang mah diempang oge pengumuman anger we olahraga lelempangan babarengan gitu. Tangke geus beres olahragana karek diumumkeun salah oge jeung urang mah gitu teu konsisten. Karena gong diempang oge. Boy band. Punten lain ngomongkeun deh. Emang kenyataan eta mah jadi olahraga ngomongkeun oke corona teh anu harus jaga jarak 1 meter asia ruang rim lelempangan bareng gitu terempang ngelilingan empang. Udah gitu diumumkeun kamu harus jaga jarak himbauan dari dinas kesehatan. Yang naon da maneh teh geus keur riungan. Percuma. Ya, sih. Ya, jadi itu mungkin podcast malam ini, podcast hari ini. Ya, mungkin tetap semangat buat semuanya menghadapi pandemi COVID-19 ini. Selalu berdoa, selalu siaga, selalu sebarkan hal-hal positif. Ya, mungkin terima kasih untuk semuanya. Terima kasih untuk Akbar atas waktunya. Terima kasih untuk Yudi. Terima kasih juga untuk Ical. Terima kasih juga untuk Iksanologi. Siap. Sekedar informasi sebelum ditutup. Jadi dari S Podcast akan membuka bagi semua orang yang sudah merasa bosan di rumah. S Podcast bersedia menjadi teman ngobrol, teman diskusi, teman curhat, dan teman yang lainnya. Melalui Discord, kita ngobrol bareng. Tema dan juga judul pembahasan bisa ditentukan oleh kalian semua. Dan kalau mau di-record atau tidak juga tergantung kalian semua. Jadi kami tunggu bisa di DM di Instagram Deddy Mujahidin atau Instagram yang ada 5 orang ini. Atau di Instagram S-Project-ID. Yang pasti tetap semangat, selalu berdoa, tetap siaga, tetap fokus. Tetap fokus 1 titik. Ya, terima kasih untuk semuanya. Jadi untuk penutup kali ini kita tutup oleh lagu Coldplay yang dengan judul Trouble in a Town. Terima kasih buat semuanya. Salam-salam buat semuanya juga. Ayo, woi. Terima kasih buat semuanya. Sampai jumpa kembali di episode selanjutnya. S Podcast. Trouble in town. Because they cut my brother down. Because my sister can't wear her crown. There's trouble in town. Blood on the beat. Oh my goodness, there's blood on the beat. Law at the jungle or the law of the street. There's blood on the beat. And I get no shelter. And I get no peace. And I never get release. Trouble in
town because they hung my brother Brown, because their system just keep you down. There's trouble in town. And I get no shelter, and I get no peace, and I just get more police. And I get no comfort, and I get no name. Everything